Ҭырқәтәылатәи ареспубликаҿы имҩаԥысит аҳәынҭқарра хьыԥшымра азгәаҭареи жәларбжьаратәи ахәыҷтәы фестивали рныҳәа. Ас еиԥш иҟоу афестиваль Ҭырқәтәыла 36 шықәса ҵуеит иазгәарҭоижьҭеи. Уи хациркит Ҭырқәтәылатәи ареспублика раԥхьатәи ахада Кемал Мусҭафа Ататиурк. Сынтәа, раԥхьаӡа акәны, Аԥсны аҳәынҭқарра ахьӡала официалла аныҳәахь ааԥхьара аман ауаажәларратә еиҿкаара Аԥсны жәларбжьаратәи афонд. Афонд аиҳабы Сонер Гогәуа иаԥшьгарала аныҳәатә хҭыс рхаладырхәыртә еиԥш иҟалеит аҳәынҭқарратә ахәыҷтәы акәашаратә ансамбль Абаза. Ари аус аиҿкаара, адгылареи ацхыраареи арҭеит Ҭырқәтәыла инхо ҳџьынџьуаа Руҳи Цыгәба, Ҳасан Қардиа. Иара убас Аԥсны аҳәынҭқарра акультуреи аҭоурыхтә-культуратә баҟақәа рыхьчареи рминистрра, аҳәаанырцәтәи аусқәа рминистрра, Ҭырқәтәыла еиҿкаау Аԥсуа Федерациа. Афестиваль актәи амш даара агәырӷьаратә ҟазшьа аманы имҩаԥысит. Уи иалахәыз 44 ҳәынҭқарра рҟынтә ахәыҷқәа реиҳабацәа рыцны, рбираҟқәа кны, афестиваль ахьымҩаԥысуаз Қоџьаели ақалақь шьапыла иалсит. Урҭ ираԥхьагылан ҳаԥсуа бираҟ шәыршәыруа икны Аԥснытәи ахәыҷқәа. Анаҩс урҭ идикылеит ақалақь агубернатор Ҳасан Басри Гиузелиоглы. Агубернатор ахәыҷқәа иреилиркааит афестиваль ахықәкы. Иҳәеит еснагь аҭынчреи аиҩызареи абзиабареи рыбжьазарц шакәу. Ҳҳәынҭқарра ахьӡала Аԥсны жәларбжьаратәи афонд аиҳабы Сонер Гогәуеи ансамбль Абаза алахәцәеи агубернатор Аԥсны ахаҿра аазырԥшуа аҳамҭақәа ианаршьеит. Абарҭқәа зегьы мҩаԥысуан ҳаԥсуа бираҟ ӡырганы. Уи аҽны афестиваль алахәцәа зегьы бзиала шәаабеит ҳәа реиҳәеит Қоџьаели ақалақь администрациа ахада Ибраҳим Караосманоглы. Иазгәаҭатәуп ари ақалақь аҟны инхо аԥсуаа рхыԥхьаӡара 20 нызқь ишазынаԥшуа. Афестиваль зхалазырхәыз аҳәынҭқаррақәа рхаҭарнакцәеи ансамбльқәеи Ҭырқәтәылатәи ареспубликаҿы рбара ахә ҳаракны ишьо Ибраҳим Караосманоглы адунеи иқәынхо ахәыҷқәа зегьы аҭынч жәҩан аҵаҟа анхара рзеиӷьеишьеит. Аԥснытәи ахәыҷқәа ракәзар, даара гәыблыла идикылеит. Ҳамҭас ҳҳәынҭқарра ахьӡала Ибраҳим Караосманоглы ианашьан аԥсуа ҟамеи ҳАԥсны аҭоурых зҳәо аҳамҭақәеи. Ҭырқәтәыла имҩаԥысуаз жәларбжьаратәи ахәыҷтәы фестиваль аҩбатәи амш азы ансамбльқәа рҟазара ӡырыргон. Ансамбль алахәцәа хәыҷқәа ҷыдала аԥсшәа рарҳәарц афестиваль иаҭааит Ҭырқәтәылатәи апарламент адепутат, хылҵшьҭрала иаԥсыуоу Енгин Ҭасқәач-иԥа, Аԥсны аҳәынҭқарра азинмчра нагӡа змоу ахаҭарнак Инар Гыцба, Аԥсуа Федерациа аиҳабы Џьенгиз Ашәба. Ишьақәгылаз апрограмма инақәыршәаны ансамбльқәа зегьы еихшан ақалақь еиуеиԥшым аҭыԥқәа рахь. Уи аҽны ҳара ҳансамбль рҟазара аадырԥшуан ахәаахәҭырҭатә ҭыԥқәа рҟны. Аԥсны жәларбжьаратәи афонд аиҳабы Сонер Гогәуеи Ҭырқәтәыла инхо ҳџьынџьуаҩ Роҳи Цыгәбеи ирыбзоураны уи ауха ақалақь аҟны еиҿкаан аконцерт. Уи иалахәын аҭыԥан иаԥҵоу аԥсуа-адыга ансамбль Амреи ахәыҷтәы акәашаратә ансамбль Абазеи. Хәылбзиақәа, ҳаҭыр зқәу аԥшәмацәа, даара гәахәара дууп иахьатәи ҳаиқәшәара, иахьатәи аныҳәа ду зегьы шәыдысныҳәалоит. Џьоукы аҭоурых аҟны рҽанырҵоит иҟарҵо ацәгьарақәа рыла, даҽа џьоукы иҟарҵо абзиара дуқәа рыла. Убри абзиара дуқәа ҟазҵоз рахь дахыԥхьаӡалоуп Кемал Ататиурк. Убри ибзоуралоуп иахьатәи аныҳәа дугьы шымҩаԥысуа. Аԥсуа бызшәа ажәытәӡатәи абызшәақәа иреиуоуп. Убри абызшәа абра ашьҭыбжь гарц азыҳәаноуп сара ааԥхьара зсырҭаз, саргьы даара ҳаҭыр ақәҵан ишәызназгар сҭахуп. Иахьа ахәыҷқәа ирныҳәалоуп, урҭ ирызкны жәеинраалак сара иаха смыцәаӡакәа абри изҩыз акы сшәзаԥхьоит. Шәырмеихслан апҟақәа, шәырмеихслан аҳәыҳәқәа, шәырмеихслан ҵәҟьаран икыдҵан ахәыҷқәа. Адуцәа, иҟалозар шьҭа иааныжәкыл шәабџьарқәа, икыдблаахьоу азымхаӡои анацәа рыгәқәа? Аԥсабара иазычҳаӡом иҟьашьу ачарҳәара, аӡәгьы ианаижьӡом хыхь иқәтәоу анцәа. Кашрак аныҟала, ауаатәыҩса ҳабжьара, лахьынҵаны иаҳзыгьежьуеит ихыԥҽыгоу ахҿақәа. Нас иаҳзалгома арыцҳара уаҵәтәи амш агәыӷырҭа, иахьатәи анаҳзымыхьча ҳаиааины ҳгаӡара? Иныҳәазааит адгьыл ду, иныҳәазааит ажәларқәа, Анцәа инапаҵаҟа иҟоу ахәыҷқәа. Нҵәара ақәымзааит ҳамцажәла Нарҭаа дуқәа рхылҵшьҭрақәа, абжь иаҵәак рылԥха, есымша ԥхьа ҳцаларц. Шәырмеихслан апҟақәа, шәырмеихслан апҟақәа, шәырмеихслан апҟақәа, иахьа иҳазҳаларц. Иҭабуп. Афестиваль ахԥатәи амш хацыркын ансамбль Абаза Дербент ақыҭаҟны абжьаратә школ аҿы имҩаԥыргаз аконцерт ала. Араҟа ахәыҷқәа бызшәала ишеилибамкаауазгьы гәыла еибадыруан. Дербенттәи ашкол адиректор Сафет Елмаз Аԥснынтә ирҭааз ахәыҷқәа рҟазара акырӡа игәаԥхеит, ҭабуп ҳәагьы реиҳәеит афестиваль рхы ахьаладырхәыз. Афестиваль даара ақәҿиара аманы имҩаԥысит. Абар ацәыргақәҵатә зал аҟны ансамбльқәа иаадырԥшуаз аҟазара. Абар иааит аамҭа, ансамбль Абаза асценахь ацәырҵра. Амҩаԥгаҩ адырра ҟаиҵеит Аԥснынтә ахәыҷқәа афестиваль ишалахәу, иара убас ара дшыҟоу Аԥсны аҳәынҭқарра азинмчра нагӡа змоу ахаҭарнак Инар Гыцба. Ҳакәашацәа хәыҷқәа ракәзар, ҳаԥсуа бираҟ кны, рбаҩхатәрала ахәаԥшцәа ргәалаҟазаара шьҭырхит. Yine böylesine güzel bir gösteriyle şimdi sizleri buluşturacağız. Alkışlarımızla Abhazya geliyor. Ҭорҷаели ақалақь ахада иабжьгаҩ Нермин Тол иазгәалҭеит ансамбль акәашацәа хәыҷқәа рҟазарала ишрылшаз аԥсуа жәлар ркультура атәым ҳәынҭқарраҿы аӡыргара. Насгьы ақалақь анапхгара Аԥснытәи ансамбль ақәгылара шалыркааз. Ансамбль «Абаза» Ҭырқәтәылаҟа ацара аус иацхрааз Роҳи Цыгәба гәахәала идикылеит ахәыҷқәа рықәгыларақәа. Иҳәеит, ари нахысгьы ҳамчқәеи ҳахшыҩи еилаҵаны, еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла аусқәа шеиҿкаалатәу. Ҭырқәтәыла имҩаԥысуаз жәларбжьаратәи ахәыҷтәы фестиваль Аԥснынтә далахәын ихьыԥшым асахьаҭыхыҩцәа реидгыла «Аԥсны Арт» анапхгаҩы Нугзар Логәуа. Ари ҳәынҭқарратә еиҿкаароуп иахьа имҩаԥырго афестиваль. Убри аҟынтәи даара ҳа ҳзын акраҵанакуеит. Ари ҵыԥхтәи ашықәс азыҳәаны аԥсуа жәлар ишәгәалашәоит ибзианы. Усҟангьы иқәгыларан иҟан, аха амчымхарақәак ҟалеит аполитика аганахьала. Аха сынтәа аҽазыҟаҵарақәа ҟаҵаны, зегь рыла иахьынӡахәҭоу аҳәынҭқарра алахәылацәа, адепутатцәа, Ҭырқәтәылатәи аԥсуа ахылҵшьҭрақәа иреиуоу, абра инхо ҳара ҳашьцәа рыбзоурала Аԥсны ҿыц еиҿкаау афонд, жәларбжьаратәи афонд «Аԥсны» анапхгаҩы Сонер Гогәуа ибзоурала абра иахьа ҳаара ҟалеит. Даара ибзиангьы ҳрыдыркылеит аԥшәмацәа, иазгәаҭатәуп. Убри анаҩсан ҳара ҳхәыҷқәа иааҳгазгьы ҳадмырԥхашьеит, аӡәы иеицәамкәа асценаҟны иқәгылеит. Даара алҵшәа бзиақәагьы аадырԥшит. Ҳара ҳзыҳәан уи иааирак еиԥш ҳаԥхьаӡоит, избан акәзар, нас, уи аԥхьаҟа иҟаз ауадаҩрақәа ирыхҟьаны, хәыҷык нас ҳаргьы ҳгәы хыҭ-хыҭны ҳазыԥшын, аха иҟалеит, ҳхәыҷқәа даара ибзианы иқәгылеит. Ансамбль «Абаза» Ҭырқәтәыла иҟанаҵы рынхара-рынҵыра зегьы ихахьы икит ҳџьынџьуаҩ Ҳасан Қарҭиа. Ауаажәларратә еиҿкаара «Аԥсны» жәларбжьаратәи афонд аиҳабы Сонер Гогәуа афестиваль аҵакы дазааҭгыло иазгәеиҭеит. Ҭырқәтәылатәи ҳәынҭқарра, ҳәарада, ҳа ҳзыҳәан даара, ҳара ҳаԥсҭазаараҿы, политикатәи аԥсҭазаараҿы аҵакы замоу ҳәынҭқарроуп. Абра ҳауаажәлар инхо даара ирацәаӡаны, економика аганахьала Урыстәыла амышьҭахь аҩбатәи партнерс иҳамоуп. Убри аҟынтәи Ҭырқәтәылеи ҳареи ҳабжьара иҟоу аполитикақәа ҳаԥхьа даара иаҭаху аусуп ҳәа ҳаԥхьаӡоит. Убри аҟынтәи иахьа культура аганахьала иҟаҳҵаз аус даара аҵакы иҟоуп ҳәа убас ҳаԥхьаӡоит. Избанзар, урҭ ҳахәыҷқәа рылақәа иахьызбо, убри ала сеилыскаауеит, иахьа ҳааижьҭеи ԥшьымш ҩнуҵҟала ҳахәыҷқәа икәашеит, ашәа ирҳәеит, зегь раԥхьаӡа аԥсуа бираҟ иахьанӡа изын ишҳарымҭаз, ҳаԥхьа игылан, аԥсуа ҳәынҭқарра ҳахьӡ ирҳәон, иҭахаз ҳауаажәларгьы, еибашьыз ҳаҷкәынцәагьы зегьы ирҭахыз убри акәын. Иахьа убри Ҭырқәтәыла ҳадгьыл ааны иахьаҳбо даара ҳагәы дууп, Ҭырқәтәыла инхо диаспора зегь рыла ҷыдала иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп. Абри иахьатәи ҳаиқәшәаразы аџьабаа избаз, Сакариа инхо, Истамбул инхо, Коџьели инхо аԥсуа адыгьцәа ҳауаажәлар зегьы, амала ҷыдала рыхьӡқәагьы сҳәар сҭахуп, Руҳи Ацыгәба, Ҳасан Гадлиа, абарҭ зегьы-зегьы иҭабуп ҳәа расҳәоит. Афестиваль анхыркәшаха адырҩаҽны ахәыҷқәа рзы еиҿкаан аԥсшьаратә мшы. Араҟа урҭ ирыман алшара афестиваль алахәцәеи егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рхаҭарнакцәеи дареи еизааигәаны аибадырра. Ансамбль «Абаза» абалетмеистер Алықьса Аршба афестиваль аиҿкааҩцәа зегьы ҭабуп ҳәа реиҳәеит. Ҳара ҳхәыҷқәа, нас, уажәы ҳа ҳҭоурыхуп ҳәа исырҽхәом, аха даара ибзианы рхы аадырԥшит. Акы, рхымҩаԥгашьа, рааӡашьа, ҩба, рҟазараҿы асценаҿы рықәгылара. Ус саҳауеит сара, исарҳәоит, нас, ҳхәыҷқәа хаз ҷыдала иалыркааит ҳәа, рҟазара иҳаракны иахьаадырԥшыз. Уи азыҳәан иҭабуп ҳәа ҳхәыҷқәагьы ирасҳәоит, ранацәагьы ирасҳәоит зегьы, иҳацхрааз зегьы, ахәыҷқәа, нас, рхы бзианы иаадырԥшит, ҳадмырԥхашьеит ҳәа сгәы иаанагоит. Убыс иԥханы, убыс ихааны џьаргьы ҳашрыдыркыламызт. Насгьы сахьыкәашоз сара схала, ахәаԥшыҩцәа убасҟак аҟара ибзианы иныртәон, даҽазныкгьы скәашарц сҭаххеит. Ҳаибадырреит, ҳахәмаруан, ҳаицәажәон, убас зегьы иҳгәаԥхеит, насгьы абарҭ аҭыԥқәа зегьы ҳгәаԥхеит, ҳахәаԥшит, ақәгыларақәа ҳаргьы насгьы ибзианы ҳақәгылеит, хәыҷык ҳгәы хыҭ-хыҭуан, аха ибзианы ҳақәгылеит. Сара аконцерт саныкәашоз даара исгәаԥхеит, зегьы рнапқәа инырҟьон. Саргьы сгәы иаанагоит зегьы ишыргәаԥхаз. Иҭабуп ҳәа ирасҳәар сҭахуп аус адызулаз. Ара Ҭырқәтәыла аԥсуацәа ирацәаны иаҳбеит, ҳашьцәа роуп урҭгьы. Иахьа абра ахәыҷқәа рымш аҿы зегьы ҳаизеит, ахәыҷқәа ирацәаҩны иҟоуп, зегьы ҳаибадыруеит, ҳаицыхәмаруеит. Аԥсны салам! Афестиваль иалахәыз егьырҭ ансамбльқәа рнапхгаҩцәа ҳакәашацәа рҟазара ахә ҳаракны иршьеит. Абхазский коллектив мы встретили первый раз. Нам очень понравился, да, Ҟаздар Кишикурндергой, да? Да. Мы очень, в этом году у нас фестиваль международный у нас в Казахстане, в Актобе. Мы пригласили ваш коллектив и очень хотели бы увидеть ваши танцы у нас в Казахстане. Нам очень понравился фестиваль, и нам очень понравилось ваше выступление. Мы не первый раз уже на фестивале, мы ездим на этот фестиваль уже с 2011 года. Очень дружим с организаторами, очень дружим с руководителями вашей делегации. Нашему ансамблю уже 13 лет, и у нас детки занимаются от мала до велика. Мы из Беларуси первый раз в Турции, вот познакомились с вашим прекрасным ансамблем из Абхазии. Для нас, как говорится, жителей равнины, ваш темперамент, ваш горный колорит, который выдают ваши дети на сцене, нас просто покорил. Потому что такого темперамента мы не увидели ни у одного другого ансамбля. У нас все танцы такие лирические, можно сказать, плавные, а ваши — огонь просто. Спасибо вам большое, что вы нам показали, и нашим детям показали на дуэт. Правильно, дети? Как нужно танцевать. Афестиваль иалахәыз 44 ҳәынҭқарра реиԥш Аԥсны аҳәынҭқарратә бираҟ шьҭыхны ҳансамбль қәҿиарала аҩныҟа ихынҳәит. Абзиараз!